Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Milyonaryo ni Antim, ngem apay nga empleadonaka laeng ditoy restaurant? Innalanak la ngaruden nga empleadona. Ania pay laeng ti kayatmo? Kiddawem koma a nga imaneharmon ti dadduma a negosiona. Dayta ti kammalik. Imbagana idi nga igaedko ti agadal tapno ammokto ti agnegosio, ngem saanko nga ingaed ti nagadal. Imbagana dayta? Sinayangmo ngarud ti nasayaat a gundaway. Ay, wen ngarud, Alex. Ita, maysaak laeng nga empleado. No kasta, sayaatenta latta ti agtrabaho tapno maayatanka data nga empleadona. Nalaingta met nga agluto iti restaurantna. Ammok a kursonadan ni Jenny, ngem lakien met, pare. Ikagumaak a pagbalinen a pudpudno a babai. Ngata, amangan no danugenna kano armem. Iti damo laeng siguro. Ngem inton agbaybayag, imbes a danog, arakupton. Mayat daytoy a subaybayan a, no ania ti sumaruno a mapasamak. Agballigika ngata iti tarigagaymo. Awan papananna, basta nanusak la ketdi. Mayat a padaanan ti sumaruno a mapasamak, pare. Ket sapay la koma a, ta agballigika. Agdinamag ti kinabaknang ti balo a kabsatmo. Apay a sika ket marigrigatka, pare? Masdaawak met diay kabsatko. Nagsuerte ti negosiona. Awan met ngarud anakda iti natay nga asawana. Saan aya a kukuana ti dakkel a pasdek a pagab-abangan iti agduduma nga opisina ken klinika idiay siudad? Wen, pare. Agasem met ti maal-alana nga abang. Ay, mano nga opisina ken klinika ti adda iti daydiay a pasdek? Mano ngay ngata ti abang dagidiay? Riniwriw a! Ay, nagdakkel siguro ti kuartana iti bangko ania, pare. Dumawatka ngamin a iti kuartana tapno mairanudka met. Apay a dika matagtagarid ita suli, Dalmasio? Malagipko ti imbaga ni Tomas. Kasano ngata a mairanudak iti kinabaknang ti kabsatko? Kasano a mairanudka? Ket imbagana pay la idi nga idiam ti nalabes nga arak, ngem dika met dimngeg. Ay, saan nga arak ti pampanunotek ita, ti kinabaknang. Dinaka kayat nga ikkan iti nagbambanoganna, gapu ta ipanmo la kano iti arak. Asino ngata ti pangipatawidanna ngay inton agkapsuten? Ay, wen ania? Kasano ngata dagiti pasdek ken dagiti dadduma pay a negosiona? Dayta ket ngarud. Adu ti negosiona. Idinto ta agrigrigattayo met. Ay, ay, madi a, silang. Nasao ti gayyemta nga abogado nga adda kano planom nga agaramid iti last will and testamentmo. Wen, friend, addanto ibatik para kadagiti ubbing iti balay amponan. Nasayaat ngarud, tapno isu pay a pangalaan kadagiti usaren dagiti adda iti bahay amponan. Ket sikanto ti makaammo a mangipamanehar iti dadduma a negosio tapno saan a maungaw a dina oras. Ipatawidmo kadi kadagiti kabagiam ti dadduma? Iti maysa a kondision. Ania dagita a kondision? No saanen a mammartek ti kabsatko, ken no adda matino a mangasawa iti tomboy a kaanaka. Nakapasiarka met, kabagis. Ita man pay, Ay, makipakpakaasiak koma, kabagis. Ania kadi ti masapulmo? Ammok a kabaelam ti mangted manen iti pagpuonak koma nga agnegosio. Sinayangyo ngamin ti immuna nga intedko. Nagistorkayo idiay ayanyo, ngem na-bankrupt gapu iti kinamammartekmo. Ay, saanen a maulit, kabagis. Mariknak ket agkapsutakon. Kayatkayo a patawidan, ngem iti maysa a kondision. Ania ngay a kondision, kabagis? Aramidek. Kayatko a maammuan dagiti kondisionmo tapno mapatawidam ti kabsatmo ken kaanakam. No la ket aglimpioda, saan nga agbartek ni adingko, ken makiasawa iti mapagtalkan a tao ni Jenny. Imposible a kayatna ti makiasawa. Malaksid no babai ti asawaenna. Diak annugotan ti kinatumboyna. Kayatko nga aggunay a kas pudpudno a babai. Lallaki ketdin dagiti barkadana. Agin-inum kadi met a kas iti amana? Diak la ammo, ta diak met bambantayan. Kunak idi a pagadalek tapno adda met maiturposna, ngem dinak impangag. Ita, cook iti restaurantko. Kabalaymo kadi? Idi, ngem pimmanaw, ta diak kayat a kanayon a maladaw nga agawid iti rabii. Dina ngamin kayat ti mabibiangan. Imbag ta nagawidkan, Jenny. Apay kadi, Tatang? Kasla adda kayatmo nga ibaga? Tapno adda kano ited ni Antim a tawidmo, makiasawaka iti lalaki. Ania? Ha? Lalakiak! Makiasawak iti lalaki? Babaika! Ngem aggargarawka la a lalaki. Maysaka met, Tatang. Nay! Basta, lalakiak. Na. Ay, kasano koma ngay ti tawidmo a pagtulaganmi no kasta met? Kasano koma, Tatang? Masapul ngarud a makiasawaka iti limpio a tao. Dayta ti saan a mapasamak. Babai ti asawaek. Ay, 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 saan nga annugotan ni Antim dayta. Ay, dakes kano ti makirelasion iti padam a babai. Nagpintaska met ita, Jenny. Talnaka man. Ania a napintas? Guapo kunam a. Ti guapo, para iti lalaki. Ti napintas, para met iti babai. Ammoka. Apay nga ibagbagam dayta kaniak, ha? Apay ngarud a masuronka iti imbagak a napintaska? Na, sangkadagulitna. No saanka la a gayyem, nagdisson ti gemgemko dita rupam. Sika met. Agpayso met ti ibagbagak, a. Ha? Maminsan pay a baliksem, ta talaga nga agdisson ti gemgemko. Ay, dayta la gemgemmo ti sangkasaom. Ngem sapay la koma, ta dumtengto ti aldaw a makaamiriska. Kasano ti kunam a panangallukoymo ken ni Jenny a makikallaysa iti lalaki? Ay, dayta ngarud ita ti parikut. Ipettengna met a lalaki kano, imbes nga agdadata met a babai. Ay, dita met mabalin a piliten a makikallaysa iti lalaki. Wen a, ngem sayang ngarud ti tawidenna ken ni Antina. Ania ngay ngarud ti maaramidanta? Ay, masapul a makaaramidak iti addang tapno patawidan ni kabagis. Adda kadi inkarina nga ipatawidna ken ni Jenny? Adda ngarud, ngem adda ngarud imbagana met a kondision. Ngem saan a mabalin a pilitenta ti anakta a makiasawa iti lalaki. Narigat ti kasta, lakay. Madlaw koman nga adda pakariribukam, pare. Ay, ti ngarud kakaisuna nga anakko ti parikutko, pare. Na, apay a pagparikutam ti anakmo, pare? Kasano a mapilitko a makikallaysa? Apay koma pilitem a makikallaysa? Lakian met ti anakmo. Imbag no adda mayat a babai a makikallaysa kenkuana, pare. Ay, saan a rumbeng a babai ti asawaenna, pare. Ay, adda manen nga awan lalaki a mangikallaysa kenkuana, ta lakien met. Imbag no kayatna ti makiasawa iti lalaki. Ay, sayang ti dakkel a matawid ti anakko. Ha? Ania koma ti pakainaigan ti tawid ken ti pannakiasawana? Ala, ala, ala. Ituloyta ketdi ti agtagay, pare. Apay nga imbagbagam ti maipapan iti pannakiasawa ken tawid ken ni Tomas? Apay imbagak aya? Awan met malagipko. Ay, dayta ket ta no nakainumkan iti arak. Uray saan a rumbeng, matang-abmo. Ngem agpayso met. Ay, no adda la koma mayat a mangasawa ken ni Jenny. Uray adda mayat, no saan met a kayat ni Jenny. Ay, kasaritakto pay ni Jenny iti nalapat. Ania? Mandaram a makiasawa? Ay, no kasapulan, di aramidek. Saan ngata nga adda madi nga ibunga dayta? Ay, sayang ti tawiden ti anakta. Ay, dakkel a kinabaknang daydiay. Dakkel a pasdek nga adu ti opisina ken klinika nga agab-abang. Kayatka a makasarita, Jenny. Umaykanto idiay balay. Idiay balayyo, Auntie? Saan nga idiay opisina? Apay, dimo kayat ti umay manen idiay balay? Kaykayatmo ketdin ti agabang? Agyanak manen idiay balaymo, Auntie. No kayatmo, umayka pumasiar, ta adda nasken a pagsaritaanta. Sige, Auntie. Umayak kalpasan ti trabaho inton malem. Namnamaek ti umaymo, kaanakan. Amangan no adda manen mangawis kenka iti bar, ket isu manen ti papanam. Saan, Auntie. Umayakto inton malem idiay balayyo. Saan kadi nga imbaga ni Antim itay bigat a mapanka idiay balayda? Apay a makitultulagka a mapan agpasiar? Ngem kasangay ti maysa a gayyem. Ti kasangay ket maminsan laeng iti makatawen. Idinto ta mabalinko met latta ti mapan idiay balayda, Anti, iti aniaman nga oras. Ay, paayem kadi ti kiddaw ni Antim. Sayaatem ketdi ti makilangen ken ni Antim. Awan anakna. Dimo kayat nga ibilangnaka nga anak? Kasano? Ket pilitennak met ngamin nga agbistida. Pakibianganna amin. Isu a pimmanawak iti balayna. No siak ti sika, un-unaek ti bilin ni Antim. Amangan no importante ti ibagana kenka. Importante ngata? No kayatmo, kaduaanka a mapan iti balay ni Antim. Ha? Ala man ngarud. Hello, Auntie. Umayka kadi wenno saan? Umayak, Auntie. Addakamin iti dalan. Adda kaduam? Ni Alex, Auntie. Oh, kunak no asino itayen. Sige, umaykayo ngarud. Sige, Auntie. Madamdama laeng, addakamin dita. Imbag ta immaykayo. Kunak no saankan nga umay, Jenny. Sorry, Auntie, ah. Naladawkami. Adda kadi ibagayo? Kua. Inton maminsanen ti ibagak koma. Adda met bakante a siled. Saanyo kadi a kayat ti agyan ditoy? No siak a ket kayatko, ma'am. Nagngina ti abang iti kuarto ditoy siudad. No saan a nangina a ti kunayo a kuarto. No tumulongkayo la ketdi nga agdalus, uray libren, basta dakayo a dua. Kayatko a, ma'am. Mayatka metten, Jenny. Libre ko naman. Agpanunotka, Jenny. Nagyankan ditoy idi, ngem pimmanawka. Kaykayatmo kadi ti agyan iti sabali a balay? Natalgedka ditoy. Ditoytan nga agyan, Jenny. Kaasi met ni ma'am. Katulong laeng ti kaduana ditoy. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.